старинной мечети в селе Багатыр уроженцы ближайших сел каждый год собираются, чтобы прочитать молитву. Это традиция встречи односельчан, которая объединила выходцев трех сел – Багатыр, Махульдур и Татар-Осман. Tamırlarımız Tatar Osman köyünde. Maşinacılardan. Dedem ne maşina tamirley. Bir vaqıtları bu maşina tamirley. Tikiş tikken maşina tamirley. Babamnıñ evi saqlandı. Yaqında men barıp çıqtım anda. Nu, çoqtan men bardım. Yaqında bir bir ay qadar oldı. İşte bardım anda babam evine. Rahmetli Fatime bitam Apte qardaş Tatar Osmandan mında ağa qardaşqa Bağatır köyüne aqayğa çıqalar. İsanem Musağa. Ana olarnıñ eki taşlı evleri bar eken, no şimdi evleri yoq. Acı Afız degen bay adam bar eken, mına caminiñ yanından sol tarafqa kitseñ evi daa tura o Acı Afız ağanıñ evi. Ana bu Fatime bitamız o Acı Afız Acı Afız ağada çalışqan. Onı balaban armut, alma, ceviz bağçaları olğan. Ana o bağçalarda o cevizlerni cıyıp, olarnı temizlep, olarnı yuvıp, caydırıp, qurutıp, ana öyle çalışa ekenler. Эдие Зет уже несколько лет собирает материалы для книги о родном селе. 70 qorandalıq köy edi. Anam sağ olğanda onı tarihını maña yazdırdı, soqaq-soqaq. Bu evi, bu bunıñ evi, bu bunıñ evi. Встречи односельчан в селе Багатыр проводят уже около 20 лет, собирая здесь уроженцев и выходцев соседних деревень. Жители этих нескольких ближних сел и раньше тесно общались, вели общее хозяйство и создавали семьи. Ebet, adet boyunca, ebet, bir-birine bardı keldi bar edi, ebet, qonuşa ediler. Ve çoqusı mına bu üç köy ve Ğavr de mına şimdiki Plotinni, anda da men, misal içün, menim qartbabam Mahuldürli edi, bitam Baatırlı edi. Amma qartbabamnıñ, Seytabla qartbabamnıñ qardaşı Qurtseit, o Ğavrda edi. Ekisi demirciler ediler. Mahuldürde dört sınıf bar edi. Soñ, dörtünci sınıfnı bitirgen soñ, Baatırge nete ediler, altıncı sınıfqace Baatırda oquy edi. Babam Mahuldürli olğan, anam Baatırlı. Lâkin yaşağanlar Baatırda, mında, köyniñ ortasına. Şimdi o magazin bar. Magazin art tarafına Ulitsa turistov tri dep yazılğan babamlarnıñ evi tura. Mahuldür, Batır, Tatar Osman, Ğavr, episi bir yerde yaqın-yaqın bir-birlerine olğan. Boğday, başqa şey asrap olamay ekenler. Tütün asray ekenler, episi tütünnen oğraşa ekenler. Cayav ya da, no, cayav dep araba süyrep qolnen ya da atlarnen öyle barıp kele eken. Tap Melitopollerge qatnay ekenler. Alma alıp kete ekenler Melitopolge. Vot, krımskiy yabloki privezli dep qoqusına çapışıp kele ekenler. Özleriniñ dülber-dülber almalarına aylanıp baqmayıp, Qırım almalarını satıp ala ekenler. O da anda barıp çıqqancek, arabalarda yarısı çürey eken, a o bir qalğanı yete eken. Menim babamın babası Tatar Osmandan, a bitam Büyük Özenbaştan. Araları bir buçuq, eki kilometr. Babam balalıqtan pek çoq hatırlay edi, pek çoq Büyük Özenbaş lâtifelerini ayta. Cevap, Büyük Özenbaşta adamlar pek edi, şaqacı, sabırlı, babam pek sabırlı edi, terbiyalı, pek terbiyalı adamlar. Из этих мест родом немало известных крымских татар. Среди них писатели Шамиль Алядин и Черкез Али. Потомки здешних крымских татар гордятся родными селами и стараются не пропускать встречи односельчан.